cuideachd a' cuimhneachadh gu bheil uallach air Iùdah, sin fhèin mar a dhèanadh. Cuimhnich na tagraidhean a tha sàbhailte ri seo, agus tha sinn an dòchas nach eil càil leatamach gu dragh air. Cian is lèigh sinn air a' mhadainn seo agus an t-seachdain a tha romhainn. Amen. Nise, tha na sanasan, is dòcha na sanasan a tha seo, is e sin a dhèanamh. Agus nuair a bhios sinn dìreach, gu lèir sinn, bidh sinn a' chiad tè eile, ann an Deuteronomy, an 24mh caibideil, a-nis a-rithist. Deuteronomy. Agus 14mh caibideil, thairis air an 20. Agus chaidh Maois suas a chòmhnairdean Mhòab gu Sliabh Nebo, gu mullach Pisgah, a tha thall fa chomhair Iericho. Agus nochd an Tighearna dha fearann Ghilead uile gu Dan, agus Naphtalia uile, agus tìr Ephraim agus Mhanasseh, agus tìr Iùdea uile gu ruig an fhairge as fhaide a-mach. Agus an taobh deas agus còmhnard gleann Iericho, baile nan craobh pailm, gu ruig Soar. Agus thuirt an Tighearna ris, Is e seo am fearann a mhionnaich mi do Abraham, do Isaac agus do Iàcob, ag ràdh, Dod shliochd-sa bheir mi e. Thug mi ortsa a fhaicinn led shùilean, ad ionnsaigh cha tèid thu thairis. Agus fhuair Maois, òglach an Tighearna, bàs an sin, ann am fearann Mhòab, a rèir facal an Tighearna. Agus dh'adhlaic e ann an gleann e, agus dh'adhlaic e ann an gleann e, ann am fearann Mhòab, thall fa chomhair Bhet Peor, ach chan aithne do dhuine sam bith a uaigh gus an là an-diugh. Agus bha Maois 120 bliadhna a dh'aois nuair a fhuair e bàs. Cha d' anailich a shùil, cha mhò a rèig e an neart e. Agus ghuil clann Israeil airson Mhaois ann an còmhnardan Mhòab 30 làithean, mar seo chrìonaicheadh làithean a' ghuil agus a' bhròin airson Mhaois. Agus bha Iosua mac Nuin làn de spiorad a' ghliocais, oir chuir Maois a làmhan air, agus dh'èist clann Israeil ris, agus rinn iad mar a dh'àithn an Tighearna do Mhaois. Agus cha d' èirich fàidh o sin ann an Israel cosmhail ri Maois, neach a b' aithne don Tighearna aghaidh ri aghaidh. Anns na h-uile chomharraidhean agus iontasan a chuir an Tighearna e a dhèanamh ann an tìr na h-Èipheit, air Phàrao agus air a sheirbheisich uile agus air a fhearann uile. Agus anns an làimh chumhachdaich sin uile, agus anns an uabhas mhòr uile a dh'obraich Maois ann an sealladh Israel uile. Amen. Tha sinn a' toirt taing dhut, a Chruthaigheir, airson an t-àbhaireachd a tha sinn air a chruinneachadh an seo an-diugh, agus gum bi e air a chur gu feum agus gu math air feadh na rìoghachd 's air feadh an t-saoghail. Agus sinn a' cuimhneachadh aig an àm seo na duilgheadasan a th' air feadh an t-saoghail uile, ged a tha beartas mòr ann an cuid de thìrean, tha sinn a' faicinn a h-uile latha 's a' cluinntinn mu dheidhinn na duilgheadasan ann an cuid de rìoghachdan, agus chan e sin a-mhàin ach nar rìoghachdan fhèin ann an àiteachan eile cuideachd. Cuimhnich air luchd a' bhròin, cuimhnich orrasan a tha gann tron an-diugh, àiteachan falamh. Dìon agus stiùir sinn air an latha, air sgàth Chrìosd. Amen. Seinnidh sinn a-nis às Leabhar Mhaoidhne, an treas laoidh, laoidh 3. Airson an dàrna leughadh an-diugh, tha sinn a' leughadh a' chiad chaibideil de leabhar Iosua. Tha seo dìreach a' tighinn às dèidh a' chaibideil dheireannach a leugh sinn air taobh duilleag 263. Leughaidh sinn an caibideil air fad. A-nis, an dèidh bàs Mhaois, òglach an Tighearna, labhair an Tighearna ri Iosua mac Nun, fear frithealaidh Mhaois, ag ràdh, Tha m' òglach Maois marbh. A-nis, uime sin, èirich, gabh thairis air Iòrdan seo, thu fhèin agus an sluagh seo uile, a dh'ionnsaigh na tìre a tha mise a' tabhairt dhaibh, eadhon do chlann Israeil. Gach ionad air an Saltair bonn ur coise, sin thug mi dhaibh mar a thuirt mi ri Maois. On fhàsach agus Lebanon seo, eadhon gus an abhainn mhòr, abhainn Eufrates, tìr na Hiteach uile, agus gus an fhairge mhòr, leatha ri dol fo na grèine, bidh na crìch dhuibh. Chan urrainn duine sam bith seasamh ad aghaidh uile làithean do bheatha. Mar a bha mi le Maois, mar sin bidh mi leatsa. Cha dìobair mi thu agus cha trèig mi thu. Bi làidir agus do-mhisneachail, oir don t-sluagh seo roinnidh tu mar oighreachd an tìr a mhionnaich mi dan athraichean a thabhairt dhaibh. A-mhàin bi-sa làidir agus do-mhisneachail, a chum gun toir thu an aire gun dèan thu a rèir an lagha uile a dh'àithn m' ògalach Maois dhut. Na tionndaidh uaithe a dh'ionnsaigh na làimhe deise no a dh'ionnsaigh na làimhe clìthe, a chum gun soirbhich leat anns gach àite don tèid thu. Cha tèid leabhar an lagha seo às do bheul, ach beachd smaoinichidh tu air an latha agus an oidhche, a chum gun toir thu an aire gun dèan thu a rèir gach nì a tha sgrìobhte ann. Oir an sin bheir thu air do shlighe soirbheachadh leat, agus an sin nì thu gu glic. Nach d' àithn mise dhut? Bi làidir agus do-mhisneachail, na bi fo eagal, agus na biodh faitcheas ort, oir tha an Tighearna do Dhia leat anns gach ionad don tèid thu. An sin dh'àithn Iosua do luchd-riaghlaidh an t-sluaigh, ag ràdh, Rachaibh tron champ agus àithnibh don t-sluagh, ag ràdh, Deasaichibh dhuibh fhèin lòn, oir an ceann trì làithean thèid sibh thar Iòrdain seo, a dhol a-steach a shealbhachadh na tìre a tha an Tighearna ur Dia a' toirt dhuibh ra sealbhachadh. Agus ris na Reubenich, agus ris na Gadaich, agus ri leth-threubh Mhanasseh, labhair Iosua, ag ràdh, Cuimhnichibh am facal a dh'àithn Maois, ògalach an Tighearna, dhuibh, ag ràdh, Thug an Tighearna ur Dia fois dhuibh, agus thug e dhuibh an tìr seo. Fanaidh ur mnathan, ur clann bheag agus ur sprèidh, anns an tìr a thug Maois dhuibh, air an taobh seo de Iòrdan. Ach thèid sibh fhèin thairis fo ur n-arm ro ur bràithrean, sibhse uile a tha treun ann an neart, agus cuidichidh sibh leotha. Gus an toir an Tighearna fois do ur bràithrean mar a thug e dhuibhse, agus gun sealbhaich iadsan mar an ceudna an tìr a tha an Tighearna ur Dia a' tabhairt dhaibh. An sin tillidh sibh gu tìr ur seilbhe, agus sealbhaichidh sibh i, eadhon an tìr a thug Maois, ògalach an Tighearna, dhuibh air an taobh seo de Iòrdan, leatha ri èirigh na grèine. Agus d'fhreagair iad Iosua, ag ràdh, Na h-uile nithean a dh'àithn thu dhuinne, nì sinn, agus ge b' e taobh a chuireas tu sinn, thèid sinn. A rèir mar a dh'èist sinn ri Maois anns na h-uile nithean, mar sin èistidh sinn riutsa. A-mhàin biodh an Tighearna do Dhia maille riut, mar a bha e maille ri Maois. Gach duine a chuireas an aghaidh d' àithne, agus nach èist rid bhriathran, anns na h-uile nithean a dh'àithneas tu dha, cuirear gu bàs e. A-mhàin bi làidir agus ro-mhisneachail. Amen. Agus tha mi airson sùil ghoirid a thoirt air an dà phìos a chaidh a leughadh. Anns a' chiad leughadh, tha sinn a' faicinn Maois, an Tighearna ag innse do Mhaois, Chan eil thu a' dol a-null dhan rìoghachd ùr a tha seo, dhan talamh a bha mi air a chur a-mach gu bhith. Nis, bha fios aig Maois air sin, bha sin air innse do Mhaois fada roimhe sin. Robh iad ag ràdh nach robh iad ann, robh iad a' dol a dh'fhaighinn a-steach gu tìr-gheallaidh èiginn. Agus tha rud no dhà gu bhith ris seo a chur fhèin mu dheidhinn. 'S e seo, bha Maois aig na daoine-sa, 's e, bha mar riaghaltas. Bha mar riaghaltas, 's e riaghaltas a bh' ann, 's e bha ga thoirt chun an tìre gu h-àraidh is Èireann. Agus tha sinn a' faicinn an seo gu bheil pàirt-sa a' tighinn gu crìoch. Nise, cò ris a bha sin, cò ris a bha iad a' faireachdainn coltach? Co-dhiù bha an t-àite cho faisg air fad ga fhaicinn, an uair nach robh iad a' smaoineachadh leotha fhèin, dè mar a tha sinn a' dol a dh'fhaighinn thairis air seo. Dè mar a tha sinn a' dol a dh'fhaighinn thairis. Tha an duine-sa a thug sinn tron a h-uile triop agus ràdh agus sgàth agus an robh sinn. Thug sinn tron a h-uile triop agus thug sinn tron a h-uile triop. Tha sinn a-nis a' dol a Bidh sinn ag ràdh, tha sinn a' dol a dhèanamh na tha a' dol a thachairt. Nis, tha sinn fhèin a' dol a dh'fheuchainn dh'iarraidh innse do Mhaois, gu bheil mi, nach robh e a' dèanamh ann an tuigse. Ach tha sinn a' faicinn an uair sin cuideachd gun deach daoine eile a thaghadh. Bha Iosua gan toirt suas, thug e ann an Cànan. Thug e ann an, thug e a-steach dhan àite. Ach chan urrainn dhuinn mar sin fhèin, nach robh Iosua a' faicinn, 's dòcha nach robh esan comasach an seo a dhèanamh, mar sin fhèin, gun an Tighearna ag innse dha. Cuidichidh mise thusa, bidh mise ri do thaobh, mar a bha mi le Maois. Bi làidir agus misneachail. Nise, tha sin, tha mise a' smaoineachadh, nuair a bha Maois, bi làidir agus misneachail, 's dòcha gun robh misneachd, 's dòcha gun robh feagal, 's dòcha gun robh ag ràdh, dè mar seo ceart, gu bheil mise ag ràdh. An uair nach robh e ag ràdh, gu bheil mise, 's dòcha nach robh seo ceart, 's dòcha nach robh seo idir. 'S dòcha gun robh e ag ràdh, gearr na pingin eile. Nis, cò againn a fhuair e fhèin ann an sùileagan, dè fhèin ann an sùileagan? Gearr, ach seo bhí an gearr sa ghearr. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil duine no dithis buain sin ag ràdh, well, well. Agus gum feumte feuchainn ri bhith misneachail, agus a bhith an-còmhnaidh, agus a' cuimhneachadh air na sùileagan dhen t-seòrsa. Tha e ag ràdh, gu leòr an seo as t-saoghal, ach beachd 's fuaim air gach bàsan, ma tha thusa a' dol a-null fhèin, agus air a thighinn a-null fhèin. Tha seo leat. Tha seo leat, cha robh cùis idir nuair a bha Maois fhèin ann, gun trioblaid. Mar a chanas iad, thachair an saoghal ris, thachair an saoghal ris agus riuthasan cuideachd. Agus bha seo a' tachairt do Iosua cuideachd. An uair a bha e ag ràdh, 's e smaoineachadh, dè mar a tha e, dè mar a tha e. Nise, bha aon rud aige an seo, bha ruathar air a chuideachadh, bha ruathar air sin ag ràdh ris. Agus tha mise a' dol a thoirt seo gu crìoch agus ag ràdh, dè mar a thug an ruathar ri Iosua. Beachd 's fuaim do bheir gach latha agus oidhche. Beachd 's fuaim a' tlachd do bheir gach latha agus oidhche. Agus sin, tha mi a' smaoineachadh gun dìochuimhnich sinn leis, gum bi sinn Is an dàrna caibideil, an dàrna